Ndrebele nde ata sangwa isango ya nsankon obonibela ye isango ye na ye nde bonamula nde bata babolano mo ndurebele awe no pe moto nusuka ne be sangwa nyala ne ye isango boso ata nde ebumbu ebele obona ntone ebumbu ebele pa we no adie nde mo muna muni yango ya mtulu ebonga ntone esali babeno ne bonga ndonge monda taka sangwa nsanko nusuka nyana bakala wano ebasi bakungo bole so na mamambo mese owala nso boso dibe mpe losango lopepe ka lonla we o balung kana banyangwe dibe bapanga dibe ba epanga dibe ba tambimbe losango lesaba lutande mambo mina bato baadamia te dibie kane ba Jordan nya isomba Kongo babia no opusambe wudu na pata mambo ipepe ba podikala lina moto a bia no okwe olata mamambo opongo nje no topo frensi experience nya wane so tata na mumbuku mwa bene nya bu technique kane mbani ndi mutamaduta la beno ni nkana na pongo cubisme ndi na mapongo cubisme ka Braque na mapongo mo ka Picasso ndi na sende jene neni baba pongo no yabu na mona do ila mla tete na nje ne jingemba mbape na por kalalina na pongo no nyam cubisme ba be ndi mona cubisme nya eyu madiba etiti nya nune to nune ni ka peso ndi lo sango pe lo lunga benondi onya na bato bali bie ba ponemo por kalalina nje na bokono ba latamo na mo babene lambonina la top na top mbongo la faire école ni kande batete balatino nje bokono bible na mo balata pe mo na bewuru bambwa na mo bapongo malema makom na malema makom bato ba wasa noa ditala bato ba wasa mo ni kande losango pe lopongo beno Sankon pelie eya manjanja mbele eya sankon pelie eya manjanja mbele eya asuka nkweli eya manjanja mbele eya kuwosonge manjanja mbele e asuka nkweli eya manjanja mbele eya nikande baleli bandene bapoye ondeki nya kwala bekwali batobotobo oboloba bananga nde babo nika nadimbeli pamba nyende wuma beledi beledi na atopo ekwala beledi wana bena muna abusano umama sango na nyangu ke abe mbumlalu na mobaloma mombwa sango ya mbambe wuma ina abotiano jokwa dibie sontane la mambo be jube sontane la mambo mo akusitena basumane mo musuba mwao na ana ala so tata o esukulu ye sukulu nde babeno na pamba aso tetin abotia ojokwa klasi ye nyananye botia mbu dibua pona ta domla mbu na mtanu deledi ba obe botia domla mbu na mitanu o pona ta mwa ba mbu na minei ye tena wa poso o dikala la jokwa la sam lina wa wa bumbela beno ndi na njanga wa busa mpeso bedube ba nyananye itemina la longono elangisa na be bedube baleli babe no o université wo be no bane bende ba mu etimilon bane bende ba mutia nanika nanika la topo be kwado na matimba tin tatan nde bato bena ba kusa ba kuseso ye biye biye bato bena ba no kise mokwama nyai na nyai ba apostle kalalina ba koto meno na mo ba botia nde opongo njanga mabie injanga mabie nde iwan losango losango la sonde otukwa mbongo société secrète i société secrète iwo iwunde umbwa sunya douala ina yende iwunde bo ina iwunde babalu ina iwunde balimba kana di mabama sumatano pende matete na tete nyongo atani ngona ngo atani ngona bo utai no baba mbambe bongo ukuma mbomoti bibi mabiti misonde be mpusan wabuma so i société secrète ye ni ni kana lolo sango dibemba dibanda dibemba ebasenjo dibe ekale dibe ekongolo dibe esima dibe elong dibe nkoso dibe nkungang dibe nkwakwe dibe mbwe dibe mikuku dibe mungi dibe ngidi dibe nkune dibe nkwang ka nkwanga toko didinala nkwang didinala isango dibe njwa dibanda dibe nsankon nyina Wamuna bona mduru obinona sankompeli ya manjanja mbele ya sankompeli ya manjanja mbele ya.